Ozordi i Zedi e nou koz size la. E alors, ozordi nou zwenn avek Extra Big, dabor premye, ki pou koz en pti pe bann detay, donn nou plis detay lo son show ki pou fer Sanmdi, e osi en pti pe detay lo sa Best Male Artist ki ti gannyen dan Takamaka Bay Award resaman. Mon pou dir ou Extra Big oubyen Heron St Etienne? Plito nou al ek Extra Big menm la, ou konnen. Tou dimoun in abitye ek Extra Big. Yeah, tou dimoun fini konmans kriy mwan. Yeah. Parey mon'n dir, Extra pa nouvo dan lanmizik. Nou pou al direkteman dan lo show li menm. Donn nou en pe plis detay bann show Sanmdi, dan rehearsal la. Yeah, pour le moman nou ankor dan rehearsal, annefe, tanto sipoze nou dernyen rehearsal, apre nou pral relax en kou pour nou kapab met sa spektak Sanmdi. E nou'n ariv lo final nou rehearsal, tou keksoz pe deroul normal, mizisyen pare. E mwan osi mon'n fini pare, ou konnen. E bann lezot artis osi tou, zot in pase, zot in fer zot bout. E nou ekspekte pe donn zot en bon show, 100% fire time, Sanmdi la dan mini stadium. Zis en enkyetid ki petet letan, non? Yeah, kekfwa i en pe sa lapli ki fer nou en pe enkyet lo sa kote sa show. Me nou a gete, anfen, si Bondye i bless nou, i donn nou en bon soley, son bomaten e aswar, lapli pa tonbe, mon krwar nou pou oke. Yeah. Fer ou fatige, donn nou en pe bann pozisyon tiket, ki mannyer pe ale lavant? Yes, tiket pe vann kot Exdo, dan lari bazar kot i vann CD la. Konn dir Daraz Plus la? Kot Daraz Plus, yeah. E tiket pe vann 150 roupi normal, e VIP pe vann 500 roupi. Yes. Ki pou annan dan sa tiket VIP? Annefe, dan VIP, ou pou annan en pli bon view, apre i annan welcoming drinks, e pou annan seat pour asize, e mon pa tro asire kantite keksoz ki pou annan ankor, me selman sa bout ki mon konnen i sa. Yeah. Keler ou anvizaze sa show pou konmanse li menm, apepre keler? Yes, landrwa li menm li pe ouver 7 er, e konmansman 7 er, bann DJ pou la, parey Easy D avek DJ Forky, e anviron 8 er, bann artis pou konmans sante. Bann artis lo playback, bann artis popiler menm. E kekfwa pli tar dan bann 10 er, 10 er edmi, ki mon pe vin lo stage pour met sa performance live. E osi pandan Philippe Toussaint, Mercenaire, Jarimba ki pou live lo band sa zour. E lekel band ki pou akonpanny ou sa swar? Yes, sa band i apel Fire Time Band. Fire Time? Yeah, Fire Time Band. Sa en band ki mon bezwen met Pa dife, pa pou met dife lo stage, non? Non, pa pou met, nou pou met dife nou, selman pa pou bril nanryen, nou konnen. Yeah, Fire Time Band, i en band ki mon bezwen met ansanm, akoz vi ki Relation ki ti zwe mon show avan, e Relation in tant pou bizi en pe la. Prezan mon bezwen al rod sa bann zwer. E sa bann zwer ki dan Fire Time Band la, zot bann mizisyen ase profesyonnel. Zot zwe, i annan ki zwe dan Warrior Band, i annan ki zwe dan bann lezot band, e menm backing vocalist i sorti dan Relation Band, e zwe keyboard osi dan Relation Band. Konmsi en mix, konnen. En melanz. Yeah, en pti melanz. Zot sharp, parey nou dir. Yeah, tou profesyonnel. Yeah. E apre osi, parey, zot pou akonpanny ou, me selman bann lezot kolaborasyon, bann lezot artis zot menm, ki mannyer zot pou perform zot? Bann lezot artis, zot pou perform avek sa menm sa band ki mon met ansanm la. E tou sa bann artis, laplipar ki ou pou war zot non lo poster, e sa bann artis ki pe vin feature mwan tou, ek mon bann sanson ki mon annan pou fer. E ou menm, ou Extra Big, ou'n kolabor avek en bon pe lezot artis, madanm konman msye, eski ou pe envit tou sa la pou vin sant ek ou, oubyen zis ou'n selekte de trwa? Yes, parey, mon pa'n kapab met zot tou akoz i annan en kantite artis ki mon'n feature dan lepase. Me selman mon'n met plizoumwen sa bann artis ki lo mon dernyen album la, lo sa album MP3, e mon krwar mazorite artis zot dan sa show ek mwan la. Yes. E osi, sa ki enteresan, sa zour swar ki ou fek dir mwan la bomaten, se pou annan en big screen, vi ki annan sa foutbol ki pou zwe Sanmdi swar. Alors, dan sal lanmizik pou annan sa big screen ki dimoun i kapab regard foutbol. Yeah, nou pe met sa big screen pour final Champions League. E mannyer ki en dimoun pe pey en 150 tiket, bann, nou konnen en ta siporter foutbol, Sesel. Ganny package konmsi. Ya, konmsi ou lo 150 roupi, ou pe ganny ou football, ou pe ganny ou show anmenmtan, e ou drinks pe ganny vann la menm la o bor ou, e zot kapab sosyalize, ou konnen. I pli gou konmsi dan pli gro crowd pour fer bann keksoz la. Savedir napa rezon pour ou get football dan lakour si ou ti anvi la, ou pa get football, menm ou pa get show Extra Big. Sa vedir ou desann, ou ganny tou zafer la menm. Ya, garanti nou pe met sa screen e football pour pase. Yes. Vwala, bann dimoun ki dan lakour, si ou ti pe get football, la Extra in dir garanti. Screen pour dan Stad Lanmizik, alors fer toulede ansanm dan Stad Lanmizik. E Extra Big, ou lekspektasyon ou menm, Sanmdi swar? Yes, mwan, mon lekspektasyon, mwan menm mon pa tro konnen mwan. Akoz parey pour fer bann spektak konman konser, ou bezwen pran risk pour fer li. E mwan, sa ki arive sanmenm, si Bondye deside pour fer nou pa ganny lapli, bann keksoz koumsa, nou ganny bon letan, mon satisfe, me si i al otherwise, mon pa kapab fer nanryen. Pa mwan ki kontrol letan, ou konpran? Ya. Ou annan ta fans deryer. Yes, selman lo response ki nou'n gannyen pour sa show, ziska prezan konmsi response i move normal, mon satisfe mwan. Yes. Selman Sanmdi swar, o bor baro pour vann tiket still? Yes, pour annan sa pti bis parey labitid, sa pti bis ki zot met deor, e tiket pour vann ladan li. Full kilo. Apre Sanmdi bomaten, pour annan bann dimoun dan nou lekip ki pour desann anvil pour zot al vann tiket dan lari bazar konmsi. Akoz en mannyer ki ler i ariv o bor laport, i napa sa kantite presyon konmsi. Ya, ya. E zisteman, bann dimoun ki dan lakour, lo screen, nou'n met poster Extra Big pour sa live in concert Sanmdi dan Stad Lanmizik, sa i son poster pour sa show, e Extra osi la, bann text i konmans tonbe, e nou annan enn ki dir, "Bonzour Carol, dir Extra Big, big up, i pli bon santer zonm Sesel, ale Extra Big." Bann fans pe konmans anvoye. Apre, i annan enn ki dir, "Bonzour Carol, dir Extra koz en pe lo li, lo li menm, si in marye, si i annan madanm, i annan zanfan, nou anvi konn plis." Mon mazinen bann dimoun ki swiv ou de pre. Yeah, yeah. Mwan menm, mon pankor marye, nanryen. Mon annan en girlfriend, so, mon napa zanfan. Yes, pe rod en pti pe ou lavi prive bomaten osi la. Ya, ya, i normal, i normal, kekfwa dimoun pa anvi konn keksoz lo ou, sirtou bann fans, wa. Yes. Apre, annan enn i dir, "Bonzour, dir Extra pa kas latet, i pou fer sa Sanmdi kantmenm lapli, nou pou la." Apre osi, i annan bann ki tonbe, i dir ou pa kas latet, apre i dir, "Bonzour Carol, bonzour Extra Big, lapli pa lapli, nou pe desann. Big up." Yeah. Big up zot dakor, respe pour zot, konnen. E zisteman, ou ki pe text nou, zot ki pe regard nou bomaten, annou en pti pe dan lanbyans Extra Big pour sa show Sanmdi, mon envit ou pour swiv enn son sanson, Separasyon. Hustler and Victorious, DHB Group, alongside Extra. Again and again and again and again, yeah. Ozordi nou'n arive separe, pa konnen ki'n arive, tou keksoz in sanze, dir mwan ki'n arive, mon baby, tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Ozordi nou'n arive separe, pa konnen ki'n arive, tou keksoz in sanze, dir mwan ki'n arive, mon baby, tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Yeah. Ou ti dir mwan ou pou kontan mwan ziska finisyon letan. Get ozordi en bann sanzman ki pe donn nou tourman. Tanzantan mon tann ou lavwa dan mon imazinasyon ki vin ek enpresyon dan mon lespri zis konfizyon. Dir mwan konman mon'n al mal, ou pe donn mwan traka. Nanryen pour mwan pa normal depi ki ou'n fer ou depar. Ozordi nou'n arive separe, pa konnen ki'n arive, tou keksoz in sanze, dir mwan ki'n arive, mon baby, tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Ozordi nou'n arive separe, pa konnen ki'n arive, tou keksoz in sanze, dir mwan ki'n arive, mon baby, tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Ou dir ou'n ganny ase, sanmenm ou kite ou'n ale, eski ou pa'n trouve ki mon lanmour ti vre? Pa mwan ki ti mon nimero enn, la ou'n kit mwan dan lapenn, santi mon napa dan lasenn menm. Ou'n ale, mon ankor pe mazin ou menm, lasemenn konman wikenn. Ozordi sanze. Dir mwan ki'n arive, mon baby. Tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Ozordi nou'n arive separe, pa konnen ki'n arive. Tou keksoz in sanze. Dir mwan ki'n arive, mon baby. Tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Mon ti donn ou en lanmen, ou pran mon lebra antye. La gete ki'n arive, nou'n arive separe. Ou bles mon leker antye, mon larm isi pe koule. Akoz ou promes pa ti vre. Mon zis swete kot ou ete, ki ou a pe byen pase, ou pa pe regrete. Ou pran mon leker, ou kase mon lavenir, in brize. Mon larm pe gide, gide, yeah. Ozordi nou'n arive separe, pa konnen ki'n arive. Tou keksoz in sanze. Dir mwan ki'n arive, mon baby. Tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Ozordi nou'n arive separe, pa konnen ki'n arive. Tou keksoz in sanze. Dir mwan ki'n arive, mon baby. Tou mon kares ou'n bliye, mon lady. Tou resaman la, ti annan Takamaka Bay Award e ou'n ganny Best Male Artist. Ou menm ou, eski ou ti ekspekte pour ou ganny sa pri ou? Non, mon pa ti ekspekte pa ganny okenn pri, non. Yeah, e mon menm pa ti prezan dan landrwa ler. Wi, ou pa ti la pour kolekte ou pri. Yes. E souvan, Jarimba ti la, Jarimba in kolekte mon pri. Big up Massive, respe pour li, wa. Nou ti war li pe kolekte ou pri, e sa pri li menm li, Takamaka Award, ki pe reprezante pour ou? Oh, well, pour mwan, parey mon get award dan lepase, Cable Tune, mon ganny award, dan Airtel menm, i fer dezyenm fwa mon ganny, pa Airtel, Takamaka, avan ti Airtel Award, ler ti ankor Airtel, mon deza ganny Best Male Artist en fwa. E pour mwan, award i, mon pa pran li konman en sitan gran keksoz pour mwan, akoz mon deza gannyen. E premye fwa ler mon ti ganny li, mon ti war li sitan spesyal pour mwan. E la, sa bann letan mon pa pe pran li konman en bann lot keksoz pli enportan konmsi ki mon bezwen achieve. Yeah. E selman, en award i donn ou en pti lankourazman at least, konnen. Yeah, selman i pa en priyorite li, a dir li. Yeah. E parey en pti routin, en pti labitid pour ou. En pe koumsa. En lot pti teks ki tonbe, i dir, "Bonzour Carol, dir Extra donn nimero telefonn, mersi." Bann dimoun ki anvi ganny kontak avek ou, mon sipoze pour sa show menm Sanmdi. Alright, alright. Ou annan nimero ki zot kapab ganny kontak avek ou? Ya, nou annan nimero, mon met lo poster, fodre. Ah, lo poster. Zis nou a remet lo screen en pti pe sa poster, apre dimoun a ganny nimero lo la. Yeah, yeah. E an menm tan osi, i annan en lot teks ki tonbe, i dir, "Bonzour Carol ek Extra Big. Chapeau pour Extra Big. Keep up the good work e kontinyen donn nou sa ki bon. Senpleman fantastik." Yes, yes, big up zot osi dan lakour ki pe gete, wa. Bann dimoun, bomaten, i prezan la, Extra. Apre, i annan enn ki dir, "Bonzour Carol ek Extra. Carol, demann Extra Big ki fason ou kapab gannyen, ganny kontak ek li si ou bezwen li pour en fonksyon, e dir li nou siport li pour son show, kantmenm lapli, Tanya Lamizer i dir i pe vini." Yes, yes, dir Tanya Lamizer i dir i pe vini, apre i dir si i pou bezwen ou pour en fonksyon, ki mannyer i kapab ganny kontak avek ou? Yes, si normalman mon nimero i 2 500 702. 2 500 702, savedir 2 500 702. Si zot anvi ganny kontak avek ou pour, ya, pour okenn fonksyon parti, bann keksoz koumsa. Ou fer bann fonksyon dan parti? Yes, full kilo, preski tou le wikenn ou pou war mwan dan parti pe sante en landrwa, swa lo lans menm. E zis i domaz ki la, mon pa'n kapab al perform dan bann lekol pour lafet zanfan. E en bon pe lekol, menm ziska Praslin, zot in call mwan pour monte. E la mon pe servi sa loportinite pour dir zot, konmsi, eskize, mon pa pe kapab ariv kot zot akoz mon bezwen rezerv lavwa pour sa spektak, kwa. Ya, sinon, mon ti napa spektak la, mon ti pou dan tou sa bann lekol, mon ti pou vin performe akoz sa ki mon fer mwan. Ya. Kontan. E Extra, zisteman, Donn Mwan Ou Lanmen, lot tit en klip ki nou pral met lo screen, akoz Donn Mwan Ou Lanmen? Yes, anfen, sa lenspirasyon zis i vini, li, wa. Ki mannyer ou swazir tit ou bann sanson? mon pa tro asize pour mon kas latet en ta lo kote tit sanson mwan. E ler mon fini ekrir mon sanson, mon kapab get dan mon refren, lekel parol ki pli relevan konmsi, swa ki pe sonn pli zoli dan tel bout, mon kapab servi li pour tit sa sanson an. Yeah. Apre, bann dimoun ki pe text, i dir zot konn ou atraver Divorse, Makro, mon krwar tou bann resaman, apre sa enn osi, Donn Mwan Ou Lanmen, e zot dir fodre Divorse i ganny zwe Sanmdi, mon krwar sa i parey nou dir pour lim nasyonal, non? Yeah, Divorse, definitivman pa ganny zwe. Yeah. De trwa fwa manke. Nou'n mazin at least en de fwa nou pou zwe. E zisteman, ou ki dan lakour, mon envit ou pour swiv Donn Mwan Ou Lanmen. Extra, nou vreman pe deborde la bomaten avek text lo nou tablet ki pe antre, me selman i annan en call osi ki'n antre, i dir fodre ou kas rikord Joseph Louise pour sa enn show ki ou pe fer. Ki lopinyon lo la, ki ou annan pour dir lo la? Mwan menm, mon pa kapab al underestimate dimoun, anmenmtan mon pa kapab met mon hope tro anler tou avek show, ou konnen. E Joseph Louise, mon respe li, i en veteran, e i pa tro fasil konmsi mon al pas lo nivo Joseph Louise. Yeah, me selman, si zot believe koumsa, mersi pour mazin koumsa, ou konnen. Yeah. Apre, i annan enn ki dir, bonzour, dir Extra dan 5 an pa pou bar li Sesel. Big up. Yeah, big up zot osi. Apre i dir, bonzour Carol, demann Extra Big, la nou pou ganny problenm avek bann dimoun lo zil, bon, parey bomaten mon ti pe dir. I dir, demann Extra Big, kan ki i pou vin fer show Praslin, please, akoz lo zil li osi i annan fans. Ya, ya, e lo Praslin, mon'n ale Oxygen de trwa fwa, bon pe fwa mon'n monte Oxygen, e response ki nou'n gannyen, i move normal konmsi, mon big up bann fans lo kote Praslin, menm La Digue osi. Yeah, respe pour zot e nou ankor pe travay lo en keksoz pour zot, nou selman. I annan keksoz pe kwi, sa ve dir. Ya, konser i en pe difisil pour met konser isi, sirtou si i away avek pour kapab met live band, ou konpran. E selman nou pe travay lo la, nou konnen, nou pa promet zot, selman nou esey nou mye konmsi pour fer arive. Dousman, dousman, ya. Yeah, e si sa bann dimoun Praslin i annan ki kapab desann le premye, pour zot vin isi, pour zot get sa enn, i pran plas pour zot konmsi mon kapab dir, akoz mon pa kapab promet zot en lot, me selman mon eseye, konpran? Mon eseye. Pour nou bann dimoun Praslin la. Yeah, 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 definitivman nou pou esey nou mye pour kapab met en show live kot zot osi, wa. Yeah. Apre, i annan enn ki dir, bonzour, chapeau to you, Extra Big. Thanks for the good performance at Coral Strand on Saturday night. Yes, yes, e sa mon pti Barclays, si mon pa tronpe. Wi, net Barclays. Yeah, yeah. Thanks. Bonzour Carol, dir Extra, in dir nimero tro vit. Nimero telefonn tro vit, mon pa'n ganny sa dernyen nimero, mersi. E nou ti dir i 2 500 702. Yes. Wi. Alors, ou ki pa'n ganny sa nimero, i 2 500 702 pour kapab ganny kontak avek Extra. E osi, i annan ki dir, bonzour Carol, mon anvi al get sa bann show ki sa bann artis i fer. Selman sa ki mon pa kontan, se parler zot vin dan bann gro sunglass nwar, kan napa ni soley, aswar la, zot kasyet zot anba bann gran kap. Sanz en pe sa bann style, silvouple. Ki ou annan pour dir lo la, as a artist, vi ki la ou pe fer show? Alright. Sa i en bon pwen ki pe dir li, ok. I normal konmsi pour zot war ou pe vini full natirel, normal. E souvan ler ou dan en konser, parey ou dan ou sapo, ou pe swag konmsi, ou konpran? Akoz i annan de group dimoun ki pou vin get ou show, i annan bann pli zenn, i annan en pe pli aze, e middle age osi tou, pa bliye. I normal konmsi, mon war li toutafe normal, en artis kekfwa ki enn aswar, i en swag, wa. Ki enn aswar ou kapab pe met ou sunglass, pe met ou sapo, e swa ou pe met en jacket, en stuff koumsa, i konmsi fer ou look pli atiran lo stage, konmsi konman en artis pe performe, wa. Me ou konman sa santer, ou pa krwar nou pe swiv en pe bann stil aletranze, non? Ya, mon war nou pe al en pe dan sa laliny, me selman i koumsa, wa. Koumsa ki fer li. Apre kekfwa ler ou war en artis pe mont lo stage, son premye monte, pe monte dan sunglass, full suit, sepa sapo, bandil. Apre kekfwa dan milye show, i ganny drwa pe al tir tou sa la li. Konpran? I kapab les full. Sa i kapab zis en, ki ou kapab dir, konmsi en avangou pour en larantre, konmsi ou konnen. Ya. War zot lo zot best konmsi. Pe vin avek en avangou li apre, dan milye, yes, mon definitivman pe vin full swag. Full swag, en? Wi. Yeah. Ben, apre, Extra, avan nou terminen, mon pou kapab les ou ale sa dan mwan en pti freestyle, de pti laliny, en refren. Oh, ok, sa enn ki la, koman? Kontinyen fer mako, ou a ganny gou plas. Diferantasyon en zour pa ka pote klas. Ou annan degre dan lipokrizi, ou a krwar ou annan laklas. Ou a pe fer tou mannyer pour met mwan dan lanbaras. Yeah. E sa i vreman popiler, mon krwar. In kas rekord divorse, si mon pa tronpe. E Extra, avan nou vreman terminen, dir mwan okenn mesaz, dir bann dimoun akoz ki fodre zot desann Sanmdi swar. Mwan menm, mon annan performans pour mon al delivre, fire menm, konmsi mon kapab dir. Ya, mon pe al donn tou lenerzi. Sa performans ki ou war mon pe al fer Sanmdi, i pa en performans ki ou'n deza war mon pe fer okenn par. Konmsi i pou en premye fwa ki zot pe al war mon pe sant dan sa fason, e mon lenerzi ki mon pe al donnen lo stage, i tel fason, e menm pandan mon bann danser Afrobeat ki pe vin akonpanny mwan lo stage. Savedir, i annan en rezon pour dimoun desann Sanmdi swar. Yes, anfen, mon a kit li sirpriz pour zot, ou konnen, mon pa le al donn tou detay, apre zot pou konn tou keksoz ki mon bezwen al fer dan show a. Yeah. Mersi, Extra, mersi pour donn en pe detay Sanmdi swar, e osi akoz dimoun i bezwen desann, me selman annou met dimoun dan lanbyans. Ki ou dir? Yes, yes, Carol. Akoz Extra bomaten in vin avek en nouvo clips, e sa enn dan lakour, ki dan lakour, mon konnen ou kontan sa enn. Alors, Extra, nou swet ou tou le meyer, bonn sans pour Sanmdi swar. Yes, mersi bokou. E ou ki dan lakour, mon envit ou pour swiv sa enn. Nou asire ou konnen. Zanmen mon'n ekout konsey bann vye paran, mon ti antete, menm tro savan, me ler in tonm lo mwan, la ki mon'n arive konpran. Maye tro zenn ki'n fer mon maler, tay avek lavi la in fwet mon ater, nanmenn gro douler, nanryen mon pa'n kapab fer, in kit en regre lo mon leker. Wi, ti napa lot solisyon, divorse. Pli gro fot mon'n fer se met tou mon konfyans dan ou. Wi, ou'n zwe ek mon santiman, i oke. Me fer atansyon ler ou ote fer letour e pa ariv kot ou. Letan ki nou ti zwenn, ti annan zis nou de, zour ki nou ti marye, sa zanmen mon a bliye. Pran gro loan labank, ziska ozordi mon ankor pe peye. Napa de kalite promes ki ou pa'n fer, tou sort zoli parol ki tous kot leker. Ou ti mon liniver, mon pa ti ezite, mon pa ti per. Ou fer ou sa loner. Wi, ti napa lot solisyon, divorse. Pli gro fot mon'n fer se met tou mon konfyans dan ou. Wi, ou'n zwe ek mon santiman, i oke. Me fer atansyon ler ou ote fer letour e pa ariv kot ou. Apre ou traizon, mon pa'n dekouraze, mon plito rode senserite, akoz mon konnen ki ankor egziste. Me sa fwa si, mon pa pou prese, taye maye, apre pou divorse, mon plito pran letan pour mon etidye ou fason, ou personalite. Wi, wi, ti napa lot solisyon, divorse. Pli gro fot mon'n fer se met tou mon konfyans dan ou. Wi, ou'n zwe ek mon santiman, i oke. Me fer atansyon ler ou ote fer letour e pa ariv kot ou. Me fer atansyon ler ou ote fer letour e pa ariv kot ou. Me fer atansyon ler ou ote fer letour e pa ariv kot ou. Ankor bonzour pour ki fek zwenn nou, parey mon ti'n dir pli boner, prezan nou zwenn avek Msye Daniel Delort e osi Jean-Marc Volcy, kot nou pe koz en pti pe zot Lamikal Sesel Moris ki date en pe letan, en bon pe letan menm, e zisteman le de envite i avek nou la bomaten, e nou dir zot bonzour. Daniel, Jean-Marc, bonzour. Bonzour. Konman zot sava? Fantastik, oke. Fantastik, Msye Delort, ou an vakans isi Sesel? Wi, anmenmtan nou'n vini pour, nou ansanm nou pe zwenn pour fet Lamikal Moris Sesel, akoz nou pe fer nou 32yenm laniverser. 32, ta letan sa? 32, konmdir. Alor, akoz sa, anmenmtan nou ekout mon dalon, konmdir Seselwa. En pe sa. E Jean-Marc, Lamikal Sesel Moris, 32 an. Kote tou ti konmanse? Ler ti konmanse, mon pa ti la, mwan. Ou'n zwenn osi? Mon'n zwenn sa an mars, konmsi. Mon krwar depi 87, non? Ya. Sipoze. Delort i konn plis lo la ki mwan, mon krwar, bann letan, Philoe, Patrick Victor, David Philoe, Patrick Victor, in pas avan mwan, zot in ale. Mwan, mon'n vini tar dan lannen 2000, mwan. Daniel, kot tou ti konmanse? Li ti konmanse kot nou, Café de Chine, ti en pti restoran. E letan nou'n zwenn avek David Philoe, e so bann sanson, ti kontan, nou'n lans sa. Lerla, anmenmtan, apre Patrick Victor. Then in kontinyen, parski, bon, tou bann artis ti kontan pas kot nou, parski se en mannyer ki nou ti fer Lamikal Moris Sesel, toultan fer bann Seselwa, e bokou artis. Se pourkwa letan nou pe zwenn la, mon krwar ki ena Patrick pe vini, Victor, ena José Sal, Antoinette Dodin, El Manager, Johnny Juliet. Tou sa bann ki'n pas Moris kot Msye Delors osi. Wi, zot tou konmsi nou ti fer kan zot ti pe vin lans zot CD Moris, atraver sa, OK. E la zot, nou Café de Chine, nou ti apel sa Privilege Night Club. Yeah. E laba a Moris, i annan en brans ki zot tou zot zwenn, me selman isi Sesel nou napa sa brans pour le moman. Non, pour le moman nou napa. E zisteman nou'n zwenn enn de dimoun kot nou pou prezan etabli sa brans isi, konmsi incorporate li osi isi, akoz pli bokou fwa i artis Seselwa ki sorti al laba. E dan en sans osi, kot mon kapab dir, pa zis pour artis sa lasosyasyon, Lamikal Sesel Moris. Akoz kantite dimoun, kantite Seselwa ki'n al Moris, swa ki'n bezwen serten lasistans avek Daniel, swa pour kek problenm zot in gannyen, zot in plito al kot Daniel. E atraver Lamikal, zot in ganny ede. E dan sa bann letan osi ki lasosyasyon in egziste, in annan zimlaz ant Sesel, Victoria, avek Beau Bassin, lavil Beau Bassin. E mon konnen i annan bann pyes mizikal ki'n arive, par egzanp, Sanmdi Swar Saint Pierre, mwan osi mon spektak mon'n fer atraver Lamikal Moris Sesel. Serten, pa tou. E mon krwar i pou enportan etabli li osi, konmsi pour nou kapab petet prezan fer pli byen sa lesanz, kot i ava pli vivan. Olye zot al laba prezan, tanzantan, wi, i annan bann artis Morisyen, pa neseserman Msye Delors, bann artis Morisyen i vin isi. Yeah. Sa ki nou pe rod fer. E Msye Delors, ki dernyen fwa ou ti vin Sesel avan sa? A, la fer 7 an mon pa'n vini. En? Mon'n byen vini Sesel, konmdir la. Ou popiler isi Sesel? Bokou, pa mal. E akoz nou zwenn, nou war, pour lamizik, par egzanp, e tou bann artis, en. Apre, dizon, konman dir la, mon dir, en dimoun i ganny ti problenm, li malad, ou war, nou byen, apre, dedan, se mon belfi, en, Wendy, ki Wendy Duval Delors, mentnan, be li ladan. E anmenmtan, si i annan problenm, li kapab gete. Ou war zanfan malad, tousala ki toultan gannyen, en pe sa. Me sa se en pe Lamikal Moris Sesel, nou pe, anmenmtan, apre bann Sanmdi swar, la nou fer night club, me Seselwa pa peye. Savedir Seselwa, kouma bann la pase Sesel, get in. Ou a free. Direkteman. Wi, napa laras. Me dernyerman, i annan bokou Morisyen ki zot dir zot Seselwa. A, bokou. Bokou, bokou, mon dir napa laras la. Me de i vini koze, i dir mwan Sesel, mon dir wi, mon dir kote ou reste, i dir mwan Praslin. Wi, mon dir Praslin. I pa konnen, si mon zanmen in ale. Wi, sa, pase selman. Wi. Selman mon dir li, mon dir ek sa, i annan Seselwa ki Morisyen ki konn Sesel ekstraordiner. Zanmen. E Jean-Marc, li menm li, Lamikal Sesel Moris, Msye Delors in vin lo vakans, e zot pe fer en sirpriz pour li. En fason pour dir mersi. Egzakteman sa. Akoz ler in dir mwan i pe vini, apre mon dir, OK, pe vini. Apre, be, ki mannyer pou fer? Mon le sant en kou, ki mannyer mon pou sante? Prezan nou koz ek bann artis, koman mon'n nonmen la, José Salle, Johnny's, OK, nou'n zwenn Joseph Sinon. Nou'n zwenn ansanm, nou dir, be, OK, nou a fer en pti rankont kot nou kapab vini, sirtou bann dimoun osi ki'n pas atraver li, Moris, pa neseserman bann artis, lezot son bann zanmi. Nou a fer sa pti sware lanmitye, nou apel sa sware lanmitye. Nou pe fer la demen, le 31, kot Vye Marmit, 7 er diswar. Pour nou pas en moman ansanm, pour sa lanmitye. Wi, wi. Gard sa lanmitye. I pa en biznes sa, i en moman kot ou bezwen pey manze, pey mizisyen, akoz sa i zot travay. Se pour sa nou pe fer vann tiket pour nou kapab kouver sa bann depans. Me plito en moman kot nou partaz sa lanmitye, koze, rakont nou bann zistwar, nou bann avantir ki nou'n pase, Moris, Sesel. I pa en moman dekontrakte, pa nanryen formel. E osi, Msye Delors, mon aprann laba a Moris, i annan en restoran tipikman Seselwa, ki tou Sesel, laba i kwi zis Delikates Seselwa. Zis Seselwa. Akoz kan nou'n vini isi, e avan Coco des Îles. Coco des Îles. Coco des Îles vann zis manze Seselwa. Savedir dimoun Morisyen, sirtou Morisyen, par egzanp, ena en laniverser, zot rod en manze ki pa parey. Alor la, ou ganny, ou pran kari koko zourit, ou pran pwason griye. Me lekel ki kwi sa manze, bann? Mon madam, Rosemary, apre li fer omwen 7 an, li Sesel li, en, La Digue. In aprann bien. Wi, wi, kan li kwi. I annan sa pti latous Seselwaz? Napa laraz, wi. I dor la, koman dir, nan akoz Seselwa. E se sa menm ki ete. Ou war dimoun vin rod sa. Ou war? Parski dizon, ou annan laniverser, la nou annan menm maryaz, maryaz Morisyen ek Seselwa. Donk zot vin kot nou akoz zot rod pwason griye, ou war, en kari koko zourit, ou war, e apre en ti lado patat. Me sa se nou travay. Apre nou fer ti lamizik, apre nou pas zis manze, lamizik e sanson zis Seselwa. Savedir kan ou rantre, ou koman dir ou rant Sesel. Konmsi ou pe rantre Sesel menm. Ala ou la. E zisteman, ou ki dan lakour, nou pe swiv Msye Daniel Delort e Msye Jean-Marc Volcy la bomaten lo Bonzour Sesel. Zisteman, mon pou envit ou pour swiv en pti klip pour sa lanmitye, lamikal Sesel-Moris. Mon ti panse sitan mon pei ki ena zoli, zoli. May letan soley tonbe, so later ti verni. So miray sanz kouler, ala li vini, se bakolo. Trwa de vizaz ouver, to labous pour to kriye. Si konbyen to kapab kriye, kriye paradi. Sesel, o si bel Sesel, konbyen lasil parey ou pa fasil pour vwar. Sesel, o si bel Sesel, mon finn kit twa, me mon leker finn res ek twa. En ti mo dan Mont Fleuri, mon ti zwenn Tatiana. Sa se kan Seselwa ti abiye, ki demann mwan danse. Laba, lapromenad, li dir mwan revini pour lafet 15 out. Mon pou anmenn twa lo La Belle Aide, pour vizit La Digue. Sa swar la, mon pou montre twa dans sa, sa, sa. Sesel, o si bel Sesel, konbyen lasil parey ou pa fasil pour vwar. Sesel, o si bel Sesel, mon finn kit twa, me mon leker finn res ek twa. Aswar dan mon somey, mon rev Anse Takamaka. Tou so bote i retournen, sa pas dan mon lizye. Zoli sab blan dan mon balon, kouma en pake dyaman. Mon pa konnen ki mannyer mon pou fer pour mon oubliye sa. Mon pa konnen ki mannyer mon pou fer pour mon oubliye twa. Sesel, o si bel Sesel, konbyen lasil parey ou pa fasil pour vwar. Sesel, o si bel Sesel, mon finn kit twa, me mon leker finn res ek twa. En swar dan bal dan Mont Fleuri, mon ti zwenn Tatiana. Sa se kan Seselwa ti abiye, ki demann mwan danse. Laba, lapromenad, li dir mwan revini pour lafet 15 out. Mon pou anmenn twa lo La Belle Aide, pour vizit La Digue. Sa swar la, mon pou montre twa dans sa, sa, sa. Sesel, o si bel Sesel, konbyen lasil parey ou pa fasil pour vwar. Sesel, o si bel Sesel, mon finn kit twa, me mon leker finn res ek twa. Sesel, Sesel, Sesel. Jean-Marc, i montre ki mannyer Daniel Delort i kontan Sesel, in vin sa klip lo Sesel menm. Egzakteman. Mon krwar in vin en sirpriz pour li la. Realize, ankor zenn ti dyouk. Wi. I pe bouze la, en. I pe bouze, me Msye Delort, ki bann letan sa? A, mon pa pou konnen ki lannen, me selman mon ti, letan ti pe bezwen fer sa, se ki mon ti, avan mon vin Sesel, nou konpoz Sesel. Wi, me toultan mon dir, si napa Patrick Victor ki la, bann bout mo ki li mete, mon ti pans zis dan mon pei ki ena zoli, zoli mazin. Mon pa ti ankor vin Sesel. Selman mon fini konpoz Sesel, wa, ekstraordiner, mon dir koumsa, koman dir, se en landrwa mon pa ankor vini, selman mon kontan. Pa ti ankor vini, selman mon fini konpoz. Wi, vwala, sa. E parey nou dir, si nou dir, a bann letan ou ti ankor zenn, zenn ti djouk. Wi, konm dir. Ou kapab danse koumsa la? Non. Sa, akoz sa, mon dir, ou'n vye la, ki ekstraordiner, e sa mon belfiy Wendy, Wendy Duval, ki santez osi, dansez. Tre popiler, Wendy osi. Wi, Wendy. E la, lo sa CD ki mon'n fer la, avek nou pti zanfan. Lot ena 9 an, in konpoz Momon Mali Madagascar. Sa, kan mon ti fer sa, telman lontan, mon ti ena 15 an. Alor, mon pti zanfan in repran. E Jean-Marc osi, ou annan en kolaborasyon dan sa enn sanson. Yeah, mon annan kolaborasyon avek li, wi. Wi. Sirtou li, o nivo Sesel, par egzanp, ena li, ena Antoinette Dodin. Wi, bokou, en. Johnny Juliette, mon rapel. Yeah. E sa letan, ti annan sa sanson Celia, ki ti tre popiler. Wi, wi. Wi. E la, nou'n refer, mon'n refer Celia avek Antoinette. Antoinette. Alor, zis donn nou en pti bout sa enn ki mon, zis donn nou en pti avan gou. Mon kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, Celia ti a pe roule an maren. Tre byen. Celia pou roule demen swar? A wi, sa la, wi. E Jean-Marc, okenn lezot pti detay ki lo Lamikal Sesel Moris li menm, ki bann dimoun dan lakour ti a kontan konnen? Yeah, mon ti a kontan envit tou Seselwa pou vin, sa ki kapab, pou vini, pou pas sa sware ansanm. Akoz mon krwar Daniel, atraver Lamikal Moris Sesel, in fer en kantite. E mon krwar i en moman pou zot vini, nou a partaz en pti moman ansanm. Me anmenmtan, mon ti a kontan remersye bann lorganizasyon ki'n ed nou pou kapab fer sa sware, par egzanp, Sinea ki'n ed nou avek serten keksoz, son, lalimyer. E osi, en remersiman spesyal pou sa bann santer, parey Gérard Barbe, Johnny Juliette, El Manager, Antoinette Dodin, José Salle, Patrick Victor, pou aksepte pou vin fer sa pou gratwitman, pou nanryen. E Joseph Sinon anmenmtan li osi, ki pe ed mwan osi avek lorganizasyon. Mon dir zot mersi bokou, akoz san zot pa ti pou arive. E mersi SBC osi pou donn nou sa pti moman pou nou koz en pe lo la. E mon demann bann Seselwa pou vini, vin, pa zis pou amize, pou bwar, me selman akoz i annan en mesaz for ki pe pase la. Mon krwar i en moman kot nou bezwen sa lanmitye. E vini. Lanmitye for, e wi, 32 an. 32 an. E vini, nou a pas en pti moman ansanm, detant, nou a amize, manz manze, manze kreol, pandan kantite. Madanm in promet mwan ki pandan bann bobo zafer menm. Tipikman kreol. Tipikman kreol. Alor, sa pas en bon moman ansanm. E Msye Delors, 32 an lanmitye Lamikal Sesel Moris, ki way forward sa lanmitye? Li byen for, mon kapab dir, kouma 30 an, ler la, se Jean-Marc, mon ti ganny Serge Lebrasse, pourtan, enn de dimoun ki konn Serge Lebrasse, en, i en vye, be i ti kontan, in ariv bokou, 80 an, i vin sant. OK. E Moris, Moris mon pei, OK, li kontan akoz sa fer Sesel, e i vini. Ou war sa 30 an, mon'n kontan, e la nou pou en pti pe sa Lamikal Moris Sesel, mon anvi vin, kan mon ale, mon isi, mon anvi vin pli for, ou war. Sa ki mon dir, e mon dir kouma, demen swar, mon anvi zwenn pa mal dalon, konmdi, en, vini, nou zwenn Sesel, Moris. Vwala. En moman detant, Jean-Marc, non? Pa nanryen formel konmsi, me si mon pa organiz li byen pour keksoz pas byen, me i pa en zafer konmsi kot ou pe vin shiki-shiki konmsi, ou konnen. Vin relax, vin cool. Wi. Se pour sa i pe ganny fer Vye Marmit. Egzakteman, mon krwar i en bon lanplasman pour nou partaz sa lanmitye. E mon konnen Moris napa en Vye Marmit, me i annan en Coco des Îles. Wi. Me selman en keksoz ki mon remarke Daniel in kapab reisi, se reisi fer laplipar Seselwa ki'n al Moris al Rose Hill. Akoz Café de Chine ti laba, Coco des Îles ti laba. E tou dimoun, mon konn bokou dimoun ki son destinasyon al Moris, se Rose Hill. Wi. Msye Delors, Msye Jean-Marc Volcy, mersi pour fer sa pti letan la bomaten pour vin avek nou dan Bonzour Sesel, o plato Bonzour Sesel, dan Topik Konversasyon. Nou byen kontan, nou akeyir ou isi Sesel, ou'n vin lo vakans, me selman ou annan en pti travay pour fer. E Jean-Marc osi, mersi pour fer letan la bomaten. Wi, e mon ti anvi dir ki mon zanfan, Thierry, ki mizisyen, pe zwe demen. E sa i al sa Lamikal Moris Sesel e Vincent, lo lagitar. Savedir, pou annan sa osi, ou war, sa gran ant Morisyen ek Seselwa pou zwe ansanm. Sa lamikal Morisyen touzour la. Ah la, pa la. Mon dir ou mersi bokou, en. Ah, fantastik. Napa. Sinon, nou pou termin la menm, Jean-Marc, me selman, i annan sa pti refren, sa sanson ki zot in antye, ki Jean-Marc i sante, ou osi ou sante. Annou zis fini avek sa pti laliny. Mersi. Nou swet zot tou le bonn sans osi. Bonn vakans isi Sesel. Mersi bokou, en. Letan ou retournen. Napa la. Sa, lontan sa parol. I annan 32 an apepre osi. Wi, mon'n aprann sa Sesel. Ou war, kan premye fwa mon ti vini, de la David Filoré, i dir mwan napa laraz, mon ti kop. La sa in res pour mwan, konman dir, dan mon latet, mon dir kan mon konpoz, fer lamizik, dan sak sanson i dir sa pti parol. Wi, e sa vin en gran zafer Moris. Konmsi Moris konman rantre, dir napa laraz, savedir kot Seselwa. Vwala. Wi, Jean-Marc, sa sanson ki zot sante, de trwa zot ansanm. I annan ou, i annan li menm. Telman, ou konnen telman nou fer sante. Telman bokou. Avek sa, wi. Telman bokou. Wi. Anz mon noir. Anz mon noir. Anz mon noir, tan piti to pa konnen, to karang to konnen, to bounit to konnen, tan piti to pa konnen. Sa pa versyon ki ou'n fer, ou'n fer sega, ou. Wi, wi, mon'n fer li an sega, mwan, parski nou met li akoz Moris. Sega. Wi. Li vin en gro zafer laba, isi Moris, mon kapab dir. E mon napa en gitar, se mon ti pou sante. Ti pou fer gitar, ti pou bate. Me dir zot, demen nou pe zwenn, en, sa ki ekstraordiner. Wi, anmas tou keksoz pour demen. Wi. Anmas tou keksoz pour demen. Napa laraz, mon gars. Ale, Jean-Marc, Msye Delors, bokou mersi. E parey mon dir, bonn vakans. E petet lannen prosenn, nou a retourn ankor Sesel. Napa laraz, mon espere, konman dir ou menm. Jean-Marc, bokou mersi. Mersi osi, Carole. E nou swet zot tou le meyer. Yeah, mersi.